latch it on pon it. Yeah. And can hold it and let it go sell it. Yeah, gunman do that. Yeah. A gunman, yeah. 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 Dumb bloodclaat move. This wi buss, yuh know, all di light it shut off, yuh know. Yeah. Di street light dem, yuh know. Di street light dem shut off. Yeah, dem homemade gun, yeah, man, this when dem a fire fi real, yuh know. Oh, so dem fire heavy. Yeah, big puff a fire in front a dem. This a di, weh dem call this now? Running bow. No. Di thing deh, like, di thing weh yuh talk about. Di crank. Crank, this a di crank. Yeah. And this a di lever fi hold di crank, 'cause a homemade thing. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Angle. Oh, so di bullet a go in so. Yeah. In front. Yeah, so. Yeah, right. Oh, right, it bumba. Real craftman do this, yuh know. Yeah, but inside di back, yeah. I just rush it, yeah? Respect, officer. Yeah, man. Yeah. Alright, see the people, dat gone inna safe hands. Nobody can use it, do no madness again.